Nabi, abdhina matora, kira-kira ponapa kaangghuy menyelesaikan musibah dan virus ini? Pas Kanjeng Nabi adhâbu neng lem mèmpè. Dâremma dhâbuna? Kaulâ atanya jhâ' Nabi Khidir. Bâ' bâdâ'â amal manossa sè bisa ngobâ nasibbhâ manossa? Sè asal calaka' pas èobâ dhâddhi rèng ontong. Bâ' bâdâ'â? Bâ' neng-enneng bu bâdâ. Mattowa bân noro' ajâwâb, bân. Nèka èbâca 41 kalè marèn sobbhu, bân arè pas bâdâ kabhunga'an ngono. Ana'na sè ta' bâdâ. Aro pas bâdâ rèng. Pon, lanjut. La omor-omor panèka, kol bâllu bân aku kayu. Kol 3 lebbi, Pak. 10 mennit aghi', ghi. Bâ ta' buka' rèya. Soro nyambelli, soro nyambelli. Oh, la siap iki. Duh, ya Allah, kol bârâmpa tana ghellâ'. Ta' dâlâ cellep, ya. Oh, ngecoppaghi. Èngghi. Èngghi, èngghi. Alhamdulillah, barokah, barokah. Èngghi. Èngghi, pon. Dhâggi' cobbhâghi polè. Alhamdulillah. Pon, èdingngaghi. Dhâggi', kaulâ matora ka panjhennengngan, apa yang harus kita lakukan neng è taon 1400 berapa, Yu? 42 Hijriah. Pon, apa yang harus kita lakukan? Kaulâ duwâ' sè èpasènga' ka sampèyan. Kaulâ sebenarnya, napa? Sèttong, jhâ' ghâ'-pegghâ' maca sholawat. Èngghi? Nèka mangkèn nèka cè' rajâna musibah, yu. Jhâ' ya' panyakèt ghi' ta' lemmaren. Jhâ' bânnè ghun sapè sè ètotop, mangkè orèng ya ètotop. Masker, kan? Èngghi. Kaulâ pidato, ya masa' pas maskerna, yu. Masker kaulâ, neng mobil la masker. Rajâ musibah mangkèn nèka, yu. Sampèyan terro onèng ghi, bâdâ orèng alèm dâri Tarim, Yaman, Hadramaut, mangkèn bâdâ è Pasuruan, amèmpè Kanjeng, pas mator lem mèmpè, "Ya Rasulullah, mal khalas min hadhil masaib wal fairusat?" Nabi, abdhina matora, kira-kira ponapa kaangghuy menyelesaikan musibah dan virus ini? Pas Kanjeng Nabi adhâbu neng lem mèmpè. Dâremma dhâbuna, "Pabânnya' maca sholawat ka sèngko'." Palebur maos sholawat nariyah. Ya, torè. Sè la kadhung noro' sholawat tijani, sholawat fatih. Ya, torè. Sè mondhuk è Sidogiri, sallallahu ala Muhammad. Ya, torè. Terros sè sèmpang, ghâmpang, Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, torè. Bârâmpa palèng sakonè'en maca? 300. 300. Oh, mon maca sallallahu ala Muhammad 300 ghânèka, sakopasan tadâ', yu. Oh, jhâ' 300. Èngghi. Insyaallah salamet. Mangkèn nèka Allah matoron panyakèt ka manossa panèka malè ta' bong-sombong. Mon bilân sè bong-sombong adâ' kercet. Sè ngambuwâghin kakowadhân, pas ngoca', "Apa ètogu'na neng larangan lowar mon ta' mangkat ka Jakarta? Apa sè èkakan mon neng larangan," bâdâ, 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 kan? "Apa sè èkakan mon neng larangan lowar mon ta' mangkat ka Malaysia?" Capo' bâdâ panyakèt, molè kabbhi. Bâdâ sè usaha kèrèm. Bhender? Tompes sè sombong. Tokang pidato, sè mon ngonjhâng mon ta' sataon ta' mèlo. 2 taon ta' mèlo. Magawat bong masombong. Capo' bâdâ panyakèt corona, haram 3 bulân ta' ngèssè sakalè. Adhu, adhu. Adhu apa? 3 bulân. Apa sè èkalako? Ya tello' jârèya la. Lockdown, lockdown, smackdown. Lockdown ta' kalowar sakalè, lockdown ngancèng labâng, smackdown lun-bulun, Pak. Yâ, pas positif jârèya, yu. San la kalowar, ghu'-lagghu' nyamana Siti Koroni. Ri-bâri'in bâdâ kabhâr, asalaman sangastètè, la ta' salaman sakalè. Enga' rèng adaftar calon bupati. Bâdâ sè dâ' iyâ. Adhu, lesso ngabâssaghi. Masa' acabis ka kèyaè, padâ saèan, kèyaè. Allah, la dâ' sasalaman. Anapa, Jang? Tako' bâdâ droplet, nampes bherrâs. Pas cekka' nèng è tana, pas sana salaman, pas nolar. Kabbhiyâghi akalla. Pas bâdâ kabhâr anyar, yu. Apa kabhâr anyar? Jâèpon penularan COVID-19 itu ternyata bukan hanya melalui tanang dan droplet. Bânnè, bânnè melalui tangan dan droplet. Apa? Kento'. Maskerna bâdâ remma. Nyalodor. Adhu, apa polè kento' malèng. Sè dâ' monyèn ro temmo la bâdâ. Waduh. Ya Allah. Adâ' dhâddhi karawi dhâbuna, sareng Allah ngara, "Mara, Cong, kabbhiyâghi pon sadhâjâ. Kabbhiyâghi akalla." Padahal penyakit ini kènè' ta' tampa' ka mata. Berapa perrèna ghâruwa sè positif, perawat positif, dokter positif, orèng-orèng sè tetangga positif. Allah, cè' nèserra ghulâ, yu. Ghulâ bâktona pas bulân Sya'ban ri'-bâri'in, parasaran mosèb anu, ghulâ maso' rumah sakit. Ta' nemmo ditamoy ghulâ para' sabulân can orèng, Kè Musleh capo' corona. Adhu, la kabbhi bâdâ, la torot, sè pentèng ghulâ tadâ' tamoy. Ghulâ para' matè pon, la koma, nèng rumah sakit koma, è roma la koma, kèng ghi' ta' titi. La para' èbundu', yu, jhâ' la wasiyat ghulâ, yu, awasiyat. Otangnga soro bâjâr. Ngara bân dhi' binè' nyamana dhibi'. Otang dhibi' wae dina matè kok ngara. Ma' pojhur kok odi' polè, yu. Pas bisa pidato dâ' enna' sih, alhamdulillah. Dâr terros lanjhâng omor. Sampèyan dâr sehat wal afiat. Pabânnya' maca sholawat. Èka ghulâ acarèta'a, carèta nèka penting. Embiyan marèna mon ta' tersentuh atèna kèng imanna dâ' sakalè. Sih, mon dâ' iyâ rè, kok ngèdingngaghi, kok. Mon ta' bâdâ iyâ ta' kèra ngèdingngaghi, jâ. Ngètèk, ngètèk, ngètèk. Her, apa? Dina ma' ngonjhâng ko'. Ngèdingngaghi, ngèdingngaghi. Nabi Khidir lambâ' acarèta. Nabi Khidir ta' gung-tanggung, jâ, yu. Bânnè carèta sinetron. Sanèka dhâbuna. "Sa'altu katsiran minal auliya," ghulâ la marè atanya ka wali-walina Allah. Ta' gung-tanggung. Mon walina Allah nèka, mon katamoyan, katamoyan Nabi Khidir. Mon wali murid, nga' ghulâ nè, ap-sa'ap. Padâ bân embiyan tèdung, ha, ha. San la mella' pas teppa' ka lakèn. Dhâddhi lakèn lè jago ap-sa'ap. Allah. Ayo, cerita. Padâ pertanyaan sanèka dâri Nabi Khidir. Èdingngaghi. Kok tidak sakè' tabu kono. Dâri lapar tidak ta' ègressè. "Hal hunaka amalun yukhrijul abda min diwani syaqawah ila diwani sa'adah?" Kaulâ atanya jâ' Nabi Khidir, "Bâ' bâdâ'â amal manossa sè bisa ngobâ nasibbhâ manossa? Sè asal calaka' pas èobâ dhâddhi rèng ontong. Bâ' bâdâ'â?" Bâ neng-neng bu bâ mattowa bân noro' ajâwâb bân. Ghellâ' la kaloppaè, ghâghuwâ hero satèya. Arè carèta, yo. Lebur kok kana. Bur-lebur dâ' remma. Falam yujibni ahadun. Dhâbuna Nabi Khidir, sèttong adâ' sè bângal ajâwâb ka engko'. Ko' ta' nemmo jâwâbhân. Hatta sa'altu Rasulullah. Engko' pas mator langsung ka Nabi Muhammad, èkowa. Faqal, maka pas ajâwâb Nabi Muhammad. Dâ' remma jâwâbna? "Na'am, bâdâ." Bânnè tadâ', yo. Bâdâ. Dhâddhi bâdâ kalakowan sè bisa ngobâ nasibbhâ manossa. Empèyan sè ècatet rèng calaka', empèyan sè ècatet rèng mèskèn, empèyan sè ècatet orèng sè bhâkal ancor, èobâ bân Allah bhâkal dhâddhi orèng sè salamet. Amin malolo ta' cokop? Napa tambâna? Èdingngaghi, "Yukhrijul abda min diwani syaqawah ila diwani sa'adah idza kana yuksiru sholata wa salama alayya," ca'èpon Nabi Muhammad. Orèng jârèya bhâkal èobâ'â dâri calaka' ka ontong bilâ orèng jârèya lebur maca sholawat ka kaulâ. Allah. Dhâddhi mon orèng lebur maca sholawat, la pakellar para rabu kaulâ bân sampèyan. Calaka', èobâ dhâddhi rèng ontong. Mangkèn tangghâl 10 bulân Sora kaulâ aberri'na ijazah sholawat ka sampèyan. Ijazah ka'dinto dâri Habib Segaf Baharun, èbâca marèna sobbhu 41 kalè. Carètana sanèka. Èdingngaghi, ghântè ghâllu, ghântè ghâllu, jhâ' andi' ghâllu, jhâ' andi'. Carètana sanèka. Mon nèka èbâca 41 kalè marèna sobbhu, bân arè pas bâdâ kabhunga'an malolo. Ana'na sè ta' lem bâdâ, aro pas bâdâ rèng matè, iyâ. Arèsan sè ta' lem ngennèng, roh. Sè mon mangkat dâlâ kalambhi biru ta' abhânta sakalè. Pas toju' macettat nèng mordâjâ, kèng pagghun ta' lem ngennèng. Aro ngennèng, wah. Sè ta' lem mangkat umroh, bârâ' ghun ngèdhing kabhâr, mangkat, Pak. Mala ca'èpon Habib Segaf, èdingngaghi, bâdâ orèng ca'èpon ècapo' panyakèt impoten. La polowan taon, pas mènta ka Habib Segaf, nèka ollè samènggu, pas nelpon, "Sembu, Bib." Dhâddhi lakèna sampèyan sè la Empèyan ghulâ maca'a, sampèyan noro'èn, pas sampè' hafal, ènggi? Kalimatta ka'dinto, dâ' remma ta' ènggi, ta' patè rèpot, ta' patè ribet, bâca'anna ghun 41. Ghulâ maca mon ghulâ ghu 10 mennit marè. Torè. Ngabâdâna, ayu. Par pompong bâdâ engko' ya, Den. Marè nèng. Allahumma, ayo. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shahibil busyra shalatan tubasysyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaikhina. Talangkong, bânnya' orèng maca masyayikh. Kèng mon ijazah sè èkèdhing kaulâ, masyaikhina. Bânnè masyayikhina. Masyaikhina. Masyaikh, bânnè masyayikh. Masyaikh. Ayo, ayo, boleh. Wa jami'a masyaikhina wa muallimina wa thalabatana. Jhâ' palanjhâng lam jârèya. Wa thalabatana. Enna' nè budi lanjhâng. Wa thalabatana. Onèng artèna thalabah? Morèd. Dhâddhi makè morèd èdu'aaghi kèya. Wa thalibatina. Min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Wis la adâ' la, yu. Marè, yu, lèng polè. Enjâ' ta' kèra apal, bân. Ko' makè tarona sapè ta' kèra apal, yu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Sahibul busyra. Shalatan tubasysyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Torè artèna lè mantep, yâ. Allahumma ya Allah, shalli, hendaklah memberikan rahmat, wa sallim, dan memberikan keselamatan, ala sayyidina, atas Gusti kita Muhammadin, Nabi Muhammad. Sahibil busyra, pemilik kabar baik. Sholatan, yaitu dengan sholawat, tubasyiru, yang akan memberikan kabar baik, na, kepada kami, wa ahlana, dan keluarga-keluarga kami, wa auladana, dan anak-anak kami, wa jami'a masyaikhina, dan seluruh guru-guru kami, wa muallimina, dan pendidik-pendidik kami, wa talabatana, dan murid-murid kami, wa talibatina, dan murid-murid perempuan kami, min yaumina hadza, mulai dari hari ini, ila yaumil akhirah, sampai kiamat. Allah. Kaulâ carèta'a ghâllu sè bâdâ sholawat nèka ghi. Habib Segaf Baharun nèka pottrana Habib Hasan Baharun Dalwa. Tarètanna Habib Segaf nèka amèmpè tapangghi bân Kanjeng Nabi pas èberri' sholawat ghânèka. Nèka soro sebbhârraghi. Nèka amallaghi ghi, Bu, ghi? Amallaghi. Berapa kali, Bu, marèn sobbhu? 40. Sampèyan pas ngoca', mon ètambâi 100, ra. Poko'en mon bâdâ carèta 40 tong, baca 40 tong ghâllu. Di luarna sobbhu, sampèyan maca 100, maca 2.000, maca 3.000, yâ torè, jhâ' kaulâ ta' ghigghirâ. Ghi? Kaulâ ghun adu'aaghi ka sampèyan nèng è arè molja nèka kabbhi sadhâjâ dhâri bhâbhunga bân Allah. Sè sa-sossa dhâri bhâbhunga bân Allah. Dhâri jhâuwâghi dhâri musibah bân Allah. Na' potona dhâri dhâddhiyâ rèng molja. Salamet è dhunnya, salamet nèng akhèrat. Rejekkèna dhâri palancar bân Allah. Ajunan dhâri èparèngana lanjhâng omor. Parèngana sehat wal afiyah. Jhâu dhâri panyakèt. Jhâu dhâri musibah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kaulâ molèya. Ta' ngèneppa. Ghi' nyarèya buka'an. Iyâ. Enjâ'. Tang motor pè'-copè'. Ko' ta' nyambi trek. Teppa' ka santrè pangangghep sampèyan. Pon, saka'dinto pamator, mènabi bâdâ lopot sala nyo'on sapora ghi. Mènabi bâdâ bhârâng bhendher mènangka kèng fadl dhâri ajunanèpon Allah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shahibil busyra, shalatan tubasysyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin, shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi dhahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.